Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паллӑ пулӑма халалласа ятарлӑ медаль. 2020-мӗш ҫулта чӑваш автономи йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Паян Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Аслисем чӗнтӗрлӗ чаршавра ӑмӑртрӗҫ, пӗчӗк артистсем тантӑшра. Чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ балет фестивальне хатӗрленет. 2020-мӗш ҫулта чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Паллӑ пулӑма халалласа ятарлӑ медаль хатӗрлӗҫ. Унпа республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене чыслӗҫ. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Медальсене хатӗрлеме бюджетран хушма укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварӗҫ. Аса илтеретпӗр, нумаях пулмасть Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗп хулан 550 ҫулхи юбилейӗ тӗлне медаль кӑларас пуҫарӑва ырласа ҫирӗплетнӗ. Ларура уй-хир ӗҫӗсене йӗркелесе ирттересси пирки те калаҫрӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш тырӑ туса илмелле. Республикӑри хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ, пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Хуҫалӑхсен техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ, Хире тухма хатӗр. Ҫурхи тата кӗрхи ӗҫсене туса ирттерме 25 пин тонна дизель топливи, 5 пин яхӑн тонна бензин кирлӗ. Ҫӗршыв правительстви хаксене пӗр шайра тытса тӑма нефть кӑларакан компанисемпе килӗшӳ тунӑ. Ҫурхи ӗҫсене туса ирттерме пӗр миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ. Хӑйсен укҫи-тенкине тӑкакланисӗр пуҫне предприятисем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курӗҫ. Ҫӑмӑллӑх чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама пулӑшать. Вӑрлӑхпа удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗр туянма, техника тата хуҫалӑхра кирлӗ ӑпӑр-тапӑр кӳрсе килме те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ партире тӑракансемпе тӗл пулса республика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явать. Паян вӑл либерал-демократсемпе курнӑҫрӗ. Ҫавра сӗтеле ЛДПР пайташӗсем сӗнӳсемпе килнӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу шӑнӑрӗ республика аталанӑвӗшӗн малашне те пӗрле тӑрӑшасси. Чӑваш Енри, ҫӗршыври лару-тӑру яланах тӑнӑҫ пултӑр тесен ӗҫӗ пурин валли те ҫителӗклӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫейри либерал-демократсем вара самай пысӑк вӑй шутланаҫҫӗ. Ҫӗршывӑн Патшалӑх Думинче те, Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗнче те вӗсем хастарлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ, хӑйсен шухӑшне уҫҫӑн калаҫҫӗ. Паянхи тӗлпулура, сӑмахран, депутатсене пулӑшакан ҫынсене ҫирӗплетекен йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртме сӗнчӗҫ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакнашкал ӗҫлӗ тӗлпулусем малашне те халӑх пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳрессе шанатӑп, терӗ. Тӗрӗс Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗҫ. Эсерсем Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑва пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. «Справедливая Россия» парти харӑсах темиҫе регионта ҫакнашкал тӗлпулусем йӗркеленӗ. Пресс-конференцире тӗпрен илсен президент ҫырӑвӗнчи социаллӑ ыйтусене татса парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. СССРсен фракцийӗ ку тӗлӗшпе темиҫе саккун проекчӗ хатӗрлеме шутлать. Вӗсем ӗҫ укҫине ӳстерессипе, хӑш-пӗр ҫынсене кирлӗ пулакан сайра йышши эмелсемпе тивӗҫтерессипе, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗсен хакне ҫирӗпрех тӗрӗслесе тӑрассипе ҫыхӑннӑ. Пенси реформи пирки те пулчӗ паллах калаҫу. Тӗрӗс Раҫҫей парти хастарӗсем унта хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмелле теҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсен шучӗпе, пенси виҫине хальхилле баллсемпе шутласа палӑртни унччен ӗҫленӗ тапхӑра тӗрӗс хаклама май памасть. Ҫарта пулнӑ вӑхӑта, ача пӑхнӑ ҫулсене ӗҫ стажне кӗртмеллех. Усламҫӑсен уйрӑм ҫынсен налук деклараци памалли тӗп тапхӑр ака уйӑхӗнче вӗҫленет. Анчах та вӗсенчен чылайӑшӗ хальлӗхе патшалӑх умӗнчи парӑмпа саплашма васкамасть. Ҫакӑншӑн вӗсене кивҫене те, ҫиелтен пин тенкӗ ытларах тӳлемелле тӑваҫҫӗ. Тупӑш илнӗ те патшалӑхпа пайланма манса кайнӑ ҫынсене куланай пухакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Парӑмсемпе татӑлма уйӑхран ытларах вӑхӑт тӑрса юлчӗ. Хальлӗхе пайталлӑ пулнисенчен 29 проценчӗ кӑна хӑй тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Вӑхӑт вара хӗссех пырать. Деклараци кампанийӗ кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланчӗ. Деклараци паракансем шутӗнче иртнӗ ҫулхипе танлаштарсассӑн нумаях ылмашӑнман. Аса илтеретпӗр, кам та кам виҫӗ ҫула ҫитмесӗрех машина, хваттер сутса тупӑш илнӗ пулсассӑн тата харпӑр хӑйӗн пурлӑхне усӑ курма ҫынсене панӑ пулсассӑн налук инспекцине деклараци пама тивӗҫлӗ. Налук инспекцине 2018-мӗш ҫулхишӗн деклараци памалли юлашки кун кӑҫалхи ака уйӑхӗн 30-мӗш числи шутланать. Укҫа тӳлесе вӗреннине, сывлӑха ҫирӗплетнине ӗнентерсе патшалӑх тавӑрмалли нухрата ыйтса ҫырнӑ евитсене вара ҫулталӑк вӗҫӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш тата 25-мӗш, 26-мӗш кунӗсенче Пасар урамӗнчи 40-мӗш ҫуртра уҫӑ алӑксен кунӗсем иртмелле. Халех каҫхи сакӑр сехетчен ӗҫлеме пуҫланӑ налук инспекцисенче вӑл кунсенче пур ыйтӑва та татса пама пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Валерий Резюков. Сусӑр ачасене пулӑшас тӗллевпе Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ Чӑваш Енри воспитательсемпе учительсем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Республикӑн Вӗрентӳ министерстви пулӑшнипе йӗркеленӗ акцие 130 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Сывлӑх – чи пысӑк пуянлӑх тенӗ мӗн авалтан. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑй ачине ҫирӗп сывлӑхлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстерме тӑрӑшать. Шел пулин те, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, сусӑр ҫуралакансем те пур. Ура ҫине тӑрайманнисем килтен те тухаймаҫҫӗ. Вӗсене ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ сывлӑхпа хавшак ачасене пур енлӗн пулӑшас тӗллевпе ӑсталӑх класӗсем йӗркелеме шутланӑ. Кӳкеҫри сусӑр ачасен интернат шкулӗнче ӗҫлекен Ольга Кытурева та фонд йӗркеленӗ акцие хаваспах хутшӑннӑ. Чылай ҫӗннине пӗлнӗ вӑл. Пире паян кунта темле вӗрентрӗҫ. Ачасене ҫак хавшак сывлӑхлӑ ачасене мӗнле куҫармалла, мӗнле вӗсене утма вӗрентмеллисене. Енчен те пирӗн ҫак педуниверситет пулать. Педуниверситетра пире вӗрентеҫ, анчах та практика сахалтарах. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек семинарсем питӗ кирлӗ. Республикӑри вӗрентекенсем икӗ ӑсталӑх класне хутшӑнма пултарчӗҫ. Вӗсене Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн ӗҫченӗ Елена Суслова тата Тольятти хулинчен ятарласа килнӗ Мария Теряева эрготерапевт ирттерчӗҫ. Ҫакнашкал акцие йӗркелӳҫӗсем малашне йӑлана кӗртесшӗн. Сывлӑх енчен хавшак ачасене пур енлӗн пулӑшмаллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Паян Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче Шупашкарта чӗнтӗрлӗ чаршав уҫрӗҫ. Сӑмах ҫулленхи чи лайӑх артиста, режиссера, спектакле, художника суйласа илмелли пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем пӗтӗмлетӗвӗ пирки. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсем пирки сире ыран каласа парӑпӑр. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх премине илме пултаракан мюзикл пирки сюжет. Чӗрчунсемпе сунарҫӑсен тытӑҫӑвӗнче сӑнарланакан ҫынсен пурнӑҫӗ кӑсӑклӑ, пӑтравлӑ, шавлӑ. Куҫа курӑнакан хаяр ӳкерчӗксен хӑлхана ҫакланакан шиклентерекен кӗвӗ ҫеммин пӗтӗҫӗвӗнче туслӑхпа юрату, шанчӑклӑхпа ҫураҫу, усала пӗрех ҫӗнтерессине пӗлтерекен шухӑш ҫиеле тухать. Спектакль философиллӗ, тӗрлӗ енлӗ шухӑша вӑратать чунра. Кӗрешӗве те ҫӗклеме ыйтать, килӗштерсе пурӑнма та вӗрентет, ертӳҫӗсене мӗнле пулмаллине те ӑнлантарать. Кураканӑн чун-чӗре хӗлӗхӗсене тивмелле юрӑ ҫыраканӗ Юрий Григорьев композитор. Ҫак мюзиклра хӑйсен ролӗсене кӑтартма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен мюзикл вӑл опера та, мюзикл вӑл балет та, мюзикл вӑл симфони та. Ытти театрсенче юрлаҫҫӗ пулсан, кунта артистсене хӑйсен веҫех юрламалла, ташламалла, хӑйсен сӑмахӗсене каламалла. СССР халӑх артисчӗн Валерий Яковлев режиссерӑн ушкӑнӗ пысӑк тӗллевсене пурнӑҫлама ялан хатӗр. Александр Пӑртан хӑвӑрт укҫа ҫавӑрать пуҫа спектакле пӗрремӗш хут лартнипех куракан кӑмӑлне ҫавӑрчӗҫ артистсем. Кунта йӑлтах хамӑртан килет. Пирӗн фантазирен, вот артистсемпе эпир калаҫа-калаҫа ӗнтӗ сӑнарсен тӗшшине тупатпӑр йӑлтах. Хамӑр ҫак ҫӗнӗлӗхсем уҫатпӑр. Ҫавӑнпа классика пулсан ӗнтӗ унта, паллах, ӗнтӗ пире тытса тӑрӗччӗ пӗр-пӗр чикӗ. Ку сӑнар ҫакӑн пекрех пулмалла, ӑна ҫӑмӑлттай выляма юрамасть тесе. Кунта вара сӑнар характерне хамӑрах тупма пултаратпӑр. Кивҫене кӗрсе кайнӑ ҫынсен шӑпине, йывӑрлӑхсенчен вӗсем еплерех хӑтӑлса тухнине куракансем тепре ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче тимлеме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче те куракана тӗлӗнтерме хатӗрленеҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Шупашкарта ҫӗршыври балет фестивалӗ иртет. Ташлакансен ертӳҫи Данил Салимбаев 23-мӗш фестиваль куракана мӗнпе тӗлӗнтернине журналистсене каласа пачӗ. Ик эрнене яхӑн тӑсӑлакан фестиваль интереслӗ иртмелле. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ «Атилла» балетпа ака уйӑхӗн 5-мӗшӗнче уҫӑлать. Ку спектакль пӗрремӗш хут кӑтартнинчен улшӑнса тӑрать. Фестиваль хӑнисем пирки. Пермь хулинчи Панфилов балечӗ пӗлтӗр пӗрремӗш хут халӑха кӑтартнӑ «Толстой» балет сюитӑпа савӑнтарать. Вӑл тӑхтавсӑрах иртет. Пӗр каҫра хальхи хореографине темиҫе сыпӑкпа кӑтартса парӗҫ. Мускаври патшалӑх театрӗ Итали композиторӗн кӗввипе хатӗрленӗ «Хӑрушӑ хутшӑнусем» балета хаклава кӑларать. Ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пирӗн кӳршӗсем ҫармӑссем Эсмеральдӑпа савӑнтарӗҫ. Космонавтсен кунӗнче Мариус Петти балетмейстер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа Петипа гала-концерт иртет. Унта пирӗн артистсемпе пӗрле Питӗр хулинчи Михайловский театрӗнчи артистсем Эрнест Латыпов тата Сабина Япарова пулаҫҫӗ. Фестиваль курма юратакансем Сабина пултарулӑхӗпе икӗ ҫул каяллах паллашнӑ. Ун чухне вӑл Жизельте ташланӑччӗ. Хальхинче пӗчӗккисен кӑмӑлне те тивӗҫтерӗҫ. Ачасем «Золушка» тата «Горбунок» ҫилҫунат балетсене хаклӗҫ. Ку ҫеҫ мар, фестивале чикӗ леш енчи артистсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пысӑк балет проект ҫӗнтерӳҫисем Бразили ҫӑлтӑрӗсем Аманда Гомес тата Вагнер Карвальо ташӑ уявне илем кӳрӗҫ. Кремль балечӗн солисчӗ Егор Матузов Екатерина Первушинӑпа сцена ҫине тухаҫҫӗ. Кӑркӑссен ҫӑлтӑрӗ Фарух Садыркулов пултарулӑхӗпе паллашма пулӗ. Балет фестивалӗ йӑлана кӗнӗ пекех гала-концертпа ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ сцена ҫине тухакансемшӗн ҫеҫ мар, театрта ӗҫлекен ытти ҫыншӑн та, кураканшӑн та пысӑк уяв ку. Аслисемшӗн те, кӗҫӗнрех ҫулхисемшӗн те. Шупашкарти Тантӑш культура керменӗнче спектакль лартакан ачасен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тиха пуласси ачаран паллӑ. Пуласлӑхра ку е вӑл ача ҫӗршыва мӗнпе усӑ тума пултарнине, халӑха мӗнле пархатар кӳме май ҫитерессине маларах пӗлме пулать. Тӗслӗхрен, пулас артистсене тупса палӑртма йывӑр мар. Халь эп ачасемпе ӗҫлетӗп. Тӳрех паллӑ ачаранах хӑш ача сӑвӑ та калама пултарать, юрлама, ташлама. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем вӑтанчӑклӑ вӗсем. Вӗсем калаҫма та хӑраҫҫӗ, а теприсем тытса чарма ҫук. Еду заходить мне в гости, не могу я вас простить. Вечером придут к нам гости, нам их нечем угостить. Лес сейчас пойду опять, я малину собирать. Нумай ӗҫлесе ят-сума тивӗҫнӗ артистсем пуласлӑхра хӑйсене улӑштарма пултаракан ҫӗнӗ ӑрӑва аталанма май туса памалла теҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ача пахчисенчи театрсен ӑмӑртӑвне йӗркеленӗ те. Унта ултӑ ушкӑн тупӑшрӗ. 7 минут хушшинче пӗчӗк юмаха анлӑн кӑтартса памалла. Вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар, вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш паллах ҫавна пӑхмалла. Тепре пӗтӗм ачасем вӗсем пилӗккӗн-улттӑн ӗҫлеҫҫӗ пулсан пӗр-пӗринпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ пӗрне-пӗри итлесе, ӑна та палӑртса хӑвармалла. Тата, паллах, ачасен таланчӗ. Унсӑрӑн нимле юмах та пулма пултараймасть. Юмах лартнӑ ушкӑнсенчен ӑмӑртӑвӑн тӗп парнине «Дюймовочка» спектакльпе палӑрнӑ 95-мӗш ача пахчин шӑпӑрланӗсем тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Малалла эсир илемлӗ те паха тумтирпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ, реклама урлӑ. Кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.